上一集係針對一部已知 host 揀 TCP、UDP 同 port coverage。當 scope 變成成個 network range， 問題就唔再係點樣一口氣掃晒，而係點樣由 broad discovery 逐步收窄。第一輪只問邊啲 address 對指定 probes 有反應，第二輪先對有興趣嘅 host 或 service ports 做 focused scan， 第三輪再落 OS、service 同 script-based validation。每一輪都要保留 target range、source、vantage point、privilege、command、時間同 output。Broad to focused 唔止節省流量，仲令你知道每個結論係由邊一次 probe 得出。所有例子只會用 target、CIDR、target、IP 同 approved ports， 唔會帶入教材。Lab address 先睇 map-small n target CIDR-small n 叫 Nmap 做 host discovery， 但唔進入 port scan。Privileged user 掃 remote network 時，預設通常會送 ICMP echo TCP sign 去443 TCP ACK 去80同 ICMP timestamp。但呢組 packets 唔係放諸四海皆準。Unprivileged Unix user 會透過 operating system connect call probe TCP 80同443。如果 target 喺 local Ethernet， 預設通常改用 ARP。你亦可以明確指定 Discovery Probe 取代 Default 組合，所以 Notes 唔好只寫 Ping Sweep， 要寫低 Privilege、Interface 同實際 Options。冇回應亦唔等於冇 Host Firewall Drop 可以造成 False Negative。Terminal 畫面睇完就會滾走，所以 Discovery Command 一開始就應該諗 Output， 例子可以係 nap-sn targ CIDR-O capital A Discovery。-O-A 會用同一個 base name 保存 normal、XML 同 grippable 三份檔案，教材用 -O capital G 再配 grip 同 cut， 快速抽出 up host， 做一次性 shell filtering 仍然方便，但官方已將 grippable format 視為 deprecated， 而且部分新欄位放唔入去，要交俾程式 database 或之後做 diff 優先讀 XML，normal output 留俾人睇。最少要將 command map version 開始結束時間、source address 同 raw output 一齊留低，唔好淨係複製幾行 host is up。如果 ICMP 類 discovery 被 filter， 直接話成個 address range 冇 host 會太早。另一個 bounded 問法係已授權 range 入面邊啲 address 對特定 TCP service 有反應，例如畫面顯示 map-p 80,443 target CIDR-OA web sweep。你亦可以用 --top ports 20做短版 service triage。Top ports 係按 map services 入面嘅 port frequency 排序，代表常見程度，唔代表對你今次 environment 最重要。最實用做法係將 common ports、client asset knowledge 同前面 discovery evidence 合併，產生一份細而有目的嘅 port set。見到 port open 只代表嗰次 probe 支持有 listener。未做 service detection 之前 ，service 欄型可能只係 port mapping。教材用 -capital A 做快速深入掃描，但要拆開理解。-A 目前係一個 bundle， 開啟 -capital O 做 OS detection，-S capital V 做 service version detection，-S capital C 跑 default NSE scripts， 再加 -tracer。佢唔會自動幫你加 timing template， 亦唔會自動變 verbose。問題係一條 -A 同時改變4樣嘢 ，traffic、時間同 target interaction 都上升，結果亦較難知道邊個 feature 產生邊段 evidence。實務上先問清楚需要，只想識 service 就先用 -SV， 只想做 OS guess 就用 -O， 要 specific script 就點名個 script， 只有4項都在 scope， 而且你接受 default scripts 行為時，先考慮 -A。Nmap-capital O 會比較 target 返回嘅 network fingerprint， 例如 TCP、IP stack 對 probes 嘅細節，再同 fingerprint database 做 matching。佢通常長到至少一個 open 同一個 close TCP port 時，效果較好，因為兩種 response 提供更多特指。-OSCP guess 會將較接近但唔完美嘅候選都顯示出嚟。8成幾相似，就係8成幾嘅 guess 唔係確認 target 一定跑嗰個 Windows 或 Linux 版本。Firewall、proxy 或其他中間設備可以改寫或者代答，令 fingerprint 偏離。Notes 應保留 match percentage，
候選範圍 Open Close Port Context 同 Nmap version， 再用 Service Evidence、SMB、SSH、HTTP 或 Authenticated Inventory 做交叉驗證。-S、V 同單靠 port number 查表唔同。Map 會向已發現 ports 發送 Map Service Probes， 再用 Response Patterns 嘗試判斷 Protocol、Product、Version、Device Type、OS Family 甚至 CPE。Probe 愈深入，通常時間同 traffic 愈高。Version Intensity 由0到9，-Version Light 等於 Intensity 2， 適合先做輕量識別。Default 係較平衡。-Version All 會試到9， 唔應該無理由一開始就用。Banner 仍然可以被修改 ，Proxy 亦可能代答。見到一個 Product Version， 正確下一步係用 Application Behavior、TLS Certificate、HTTP Response 或 Protocol Command。Corroborate 唔係即刻宣判某個 vulnerability 一定存在。Nmap Scripting Engine 可以做 Discovery、Service Enumeration 同好多自動化工作，但 Script Library 唔係全部低風險。入面有 Safe、Default、Discovery， 亦有 Brute、Intrusive、Vuln、Exploit 同 DOS 等 categories。第一步唔係打 --script all， 而係用 --script help 加 exact script name。先睇 description、categories、arguments 同 documentation。要記住 ，safe 只係作者認為較低機會 crash service 食大量 bandwidth 或 exploit 漏洞，佢唔等於 client 已授權，亦唔等於零副作用。-SC 同 -A 會跑 default set， 所以都要當成 active scripted interaction。今集只用一個 bounded read-only style 嘅 HTTP headers example， 其他高風險 category 唔會執行。先跑 map --script help HTTP headers， 確認佢會向 web service 發出咩 request， 睇清楚 categories 同文件。獲授權之後，先對已經驗證有 HTTP service 嘅指定 port 執行 nmap-p 80,443-script HTTP headers target IP output 可能包括 server、content type、cache 同其他 headers。但每個欄位只係嗰次 HTTP response。Server header 可以隱藏、修改或者由 reverse proxy 產生，唔可以直接當 backend identity。將 script name、arguments、target port、request type、response time 同 raw output 一齊保存，再同 -SV、TLS certificate 同手動 HTTP request 比較。NSE 嘅價值係將重複 probe 標準化，唔係代替 analyst 判斷。如果 assessment workstation 係受限制 Windows 冇得裝 Nmap， 可以用內建 PowerShell 做最基本 TCP connectivity check。畫面 command 係 testnet connection -computer name target ep-port approved port -information level detailed。TCP test 實施得 true， 表示嗰一刻由呢部 Windows 呢個 source interface 成功建立。TCP connection false 可以係 close、filtered、routing 或其他 connectivity 問題，唔應該一律叫 port close。呢個 CMEDAT 只係測指定 TCP port， 唔係 UDP scanner， 亦冇 non-map 式 OS 或 service fingerprint。要保存 remote address、remote port、source address、interface layers 同時間，因為換一個 source host，結果可以完全唔同。原文用一行 PowerShell 將頭1024個 port 逐個交俾 TCP client.connect。佢示範到 connect scan 概念，但唔係一個舒服嘅 production pattern。同步 connect 遇上 filter port 可以等好耐，錯誤全部調去 ，now 亦會令你失去 closed、timeout 同其他 failure 差異。較穩陣嘅設計係先建立細小 AP-prof、ports list。每次用 TCP Client Connect async 加 bounded cancellation token， 成功 socket error 同 timeout 分開記錄。Finally， 裡面 dispose client concurrency 亦要設上限，唔好為咗快就一次過開幾千個 sockets。Slide 隻畫 control flow， 唔提供 unbounded scanner one-liner。真正重點係有限工具環境都可以做 evidence。但 timeout、resource cleanup 同 scope 一樣要寫入方法。
收尾將今集變成一條可重現 workflow。第一，確認 written scope、target、CIDR、source host、privilege、rate 同時間窗。第二，用 -SN 做 bounded discovery， 記住 probes 會受 privilege 同 local network 影響。第三，用 -OA 保存 output， 人體 normal， 程式優先 parse XML。第四，按 client context 對 selected ports 或 top ports 做 service sweep。第五，將 -A 拆開，只按問題加入 -O-SV 或 exec NSE script。OS 結果叫 candidate、service version 叫 Fingerprint、banner 同 headers 叫 response evidence， 全部都要 corroborate。第六 ，Windows 冇 Nmap 時，用 testnet connection 做單一 TCP test。多 port probe 必須有 approve list、timeout、error handling 同 dispose。下一集會離開通用掃描，進入SMB enumeration。